Yabe tala pu kareng kekatamung panalangin deti pung makatuking kayadwanan. Pablo and Reynald Aguiao, Bless Constantine, Apimuar and family, Ricardo Aguiao and family, Yoli, Jaiseline and Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ernesto Bolus, Manlutak Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Jane Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel, Vista Bong and Yasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chig Correon, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Rason, Ambrosio and Edna Maglalang, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Erica Summer David, Kristen Nicole and Zenaida and Christopher Cuenco, Gerson and Lisalin Pasano, Elisa Condrado, and Euprasia Mariano, Carmelita Maria Carmela and Maria Manuela Cuevas, Janice and Glenn Bermudo, Joy Gonzalez and family, Christopher Dunco and family, Noli Lagman and family, Melvin Lagman and family, Harold Lagman and family, Mirabella Del Foundation, Hernan Biel Borlongan, Doktora Leleng Santiago and family, Caitlin and Ariel. Para king birthday nang Ronald Manlapas. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Niña Irene Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Nathan Digicomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ranilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and James Palo, Maria Fatima Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franslin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Jane Marini and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Mark Henner and Cherry May Paharit, Sofia Aldril Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sason, Luigi and Marie Chris Sason, Aileen Manik Maglalang, Jeronimo Gatus Jr., Cote Kenneth, Lane Rosel Matt, Sid Pedrick, Francis Fritz, Tina, Donna, Migo, Mia, Atipeli, Roy, Jane Siak, Yuan, Mary Claire Ocampo, Kathleen Dadula. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth Ernie Echague, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Charlie Gonzalez, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Doktora Eleni Aurelio, Jermaine Victor Pancher, Ireneo Calas, Cecil Manlutak, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela, Raquel, Rachel, Roman, Edna, Edric, Cyril, John John, Jerome McDonald, Tony Santos, Aurora Domingo, Marcelino Lagman, Clea Dungco, Jane Caburata. Para king kapayapan di Jerome Maria, Julian Simeon, Lauriana Pelino, Salome, Jose Jr., Isabel, Gloria, Angel Amparo, Felicidad, Melanio, Paulina, Patricia, Among Osegiao, Doktora Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Eminel Hilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marcelo, Angelina, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena, Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Roberto, Juan, Ching, Lorenza, Monica, Villarama, Arnel Kasupanan, Columbina Inco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rapi, Jennifer, Julieta, Job, Karel, Joan, Cledad, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess David, Castor, Auring, Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristeta, Vivencia, Jolica, Terence Davis, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mayra, Jimmy, Eustaquio, Felicidad, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Eduardo Manlutak, Crisanto Gosum, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacia, Maxima, Jose Sunglao, Santiago, Consolacion Gosum, Irene Turla, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bienvenido, Roberta, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David Dominga Guevara, Jacinto de Jesus Jr., Estelita Seferino, Ramon Billy Remedios, Elena Roque, Cesar Bischoco, Dionisia Emilia, Emilio, Cornelia Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Ronnie Rey Luz, Reino Corazon, Lilia Juanito Cortez Sr., Janet Razon, Bernardo Manlutak, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Juanita Maglalang, Federico Felicidad Parico, Benedicto Arsenia Inco, Maria Arsenio, Veronica Cruz, Jesus Soriano, Tito Gasa, Giselle David, Ariel Inco, Elena Socorro Ocampo, Roel Bravo, Carol Nolod, Teddy Rosales, Charito Serrano, Consolacion Domingo, Ramon Raymond, Romel Domingo, Felipe Abando, Rachel, Oscar Abando, Rita, Jose Remedios, Edon Alberto, Josephine, Telma, at karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Pagumpisan tayu pu ngeni ing Triduo, anting pamiparangal kang Padre Pio. Panalangin tala ngan ding kekatang masakit, kamag-anak, kakaluguran, at lalu na retang alang sesese karela. King pamamilatan na sanang Padre Pio, midinan la sanang kapaldanan. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, lelangan mu kami king sarili mung larawan, at ing Anak mu, tinggap na ing kamatayan para king kekaming kaligtasan. Saupan mu kaming magbante king panalangin karing sablang oras. Mitimawa ke sana king kasalanan, potang lakwan mi ne iting yatu, at magtamasa king kekang kapayapan manggaman kapilan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kekaming panaral, ya ing Kristo a sinubling mebie, makananu rang asabi ring mapilan kekayu, king ding mete e la subling mie? Nung iti katutuan, mangabaldugan yang i Kristo e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, alang kwenta ing kekaming ipanaral, at alang kwenta ing kekayung paniwalan. Maygit kaniti, mayakit ing maglaram kami tungkul king Dios, uling sinabi mi king pesublian neng mebie i Kristo. Dapot e ne pala pepasublian mebie. Nung katutuan king ding mete e la mipasublian mie. Uling nung ding mete e la subling mie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekong kasalpantayanan alang kabaldugan, at atiu ko pa king pamikasala. Mangabaldugan mu naman king ding meniwala kang Kristo at mengamate na, e la pa miligtas. Nung ing kekatamung kapanayan kang Kristo para king bie mung iti, ita mu ring taung makalunus dili keti king yatu. Dapot king katutuan, i Kristo sinubli yang mebie, at ya ing katunayan ding mete subli la namang mie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Ulitan taya pu. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. O Ginu, pakiramdaman mu ku. Katuliran ing aduan ku, kakung dalangin miras sa king kekang panandam, uling tau kung e mapaglinlang. Pakibat. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Keka mamaus ku, O Dios ko, uling pekibatan mu ku, keka sanang tingiran kakung pamanyambitan. Ipakit mu ing alang kupas mung pakamal, O tagapagligtas ding keka magsantung. Pakibat. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Ingatan mu ku antimong pekamal keka, lalam mung pakpak. Ingat mu makanyan sana, lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku neng abak, tula kumat mu ku, uling atsu ku arapan mu. Pakibat. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, at ilu keka ring amanu ning bie alang angga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Minta ya i Jesus karing balen at karing baryu. Penaral ne ing Mayap a Balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Tinuki la kaya ring 12 alagad at ding mapilan a babaing likuan da ring espiritung marok at meulu king sakit a miyayaliwa. I Maria a mayayaus Magdalena, a nung kenu no pepalwalan ding pitung demonyu, i Juana a asawa nang Cuza a miyembru ning kabinete nang Herodes, i Susana at ding aliwa pang babai. Deti gagamitan da ing sarili dang pibandian king pamanyaup kang Jesus at karing alagad na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pota pung maragul at dakal ing obra, e na agawa ning metung a katau, mangailangan yang kasaup. At makanyan ing milyari king Ginu tang Jesucristo. Maragul ing kayang obra, ikalat ne ing mayap a balita ning pamag-ari ning Dios, at dakal lang sinaup king obra nang ita. At maralas ding pane mababanggit a lagyu ila pin deng 12 apostoles. Pero aliwa mu naman ila ilang ginusal. Dakal la ring taung sinaup kareti. Tutu lang dakal ding minambag king karelang kagiwan, oras, at pera. Dakal la kareting sinaup a reti agpang king ebanghelyo, babai la. Karing dakal a babaing areti, dimut mu ing daramdaman ta tungkul karela. At mapilan la mu ring metungge a lagyu kareti a akit tamu king ebanghelyo ngeni. At maralas deng babai ampong anak, malalakwan la, e la mararamdam, ne pu. Nung tatandanan ye itang pamiparakal karing tinape, 5,000 lalaki ding mengan, e la kayabe reng babai ampo reng anak. Dakal ta akit a alimbawa a nung nu ding prominenteng tau ilang mapapansin, ne pu. Alimbawa king ospital, ding doktor ilang mapapansin, deng nurses, deng orderlies, deng miyaliwa pang sasaup king ospital, e no man mididinan ulaga. Makanyan mu naman pu king karanasan ku king University of the Assumption, ne pu. Deng makapaskil karin, ila pin deng litratu da reng meging presidente, na balamu mu, pauli da, nya mekanyan ing Assumption. Na ali naman tutu, ne pu. Dakal a teachers, non-teaching personnel, guardia, janitor, nya sinaup, nya meging makanyan ya. At pota pung pasalamat la reng mi-graduate, potang mayari la, ila pung pasalamatan da reni, ne pu. Aliwa naman deng presidente. Nune detang atyu ke lalam. Pisamban Betis, ne pu. Ninu mu tatandanan tamu potang akit taya ing pisamban ning Betis? Detang menimunang menalakad kaniti, ding pintor, ne pu. Pero balu tala lagyu reng memalitada, detang sinangkap pamakat karening adobe, karening miglinya, karening mengatam keng dutong, ali tala, ne pu. Keti mu naman pu king parokya. Ding kura paroko ampo ring pari ilang makikilala, ne pu. Pero e la mabilang-bilang ding dakal a taung sinaup, ginusal, sinuporta, minambag, bang kanita masese ing bie kasalpantayanan keti Betis. E ku na kailangan pang sabian king ing keraklan kareti, kalupa ning dimdam ta king ebanghelyo, babai la. Panupaya yu pu nung sumangit ning kekayung daraptan, ikayu pang mikakamuanan at pagtasan boses, ne pu. Adwa pung bage ing pangumbira ning ebanghelyu kekatamu ngeni. Munang-muna, ibie ing suporta king misyun ning Santa Iglesia, ing pamipalaganap king mayap a balita. E ta pu sa pagkaimut ing nanumang malyari tang iyambag, malati man o maragul, agyang king kekatang agyu, ne pu, agpang king kekatang kagiwan. E ta sana pagkaimut. Nung atin tang akit a obra, o kaya misyun, o kaya balamu nanumang obrang malyari ikakayap ding aliwa, suportan tala ketang malati tang agyu. So, munang-muna, ing suporta. Kadwa, ing kilalanan ing gagawan at daraptan ding aliwa. Lalung-lalu na retang e mapapansin at e misasentru. Sinabi na pung Santo Tomas de Aquino, istu kanung ing kapurian mangaintulid king metung a tau at e mu binye, kasalanan ita. Alimbawa, nung mayap ing daraptan ning metung a tau, pero e mu pinsinan, e mu inatu, kasalanan ita. Uling kailangan na nitang taung ita ing sikan a lub bang kanita makapagpursigi ya pa king kayang mayap a daraptan. At ya pu siguru ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyu ita. Pansinan tamu ing mayap, at potang pinsinan mu ing mayap, magbalik at lalu pang dakal. Suporta at pamangilala. Istu pung gewa ta la reng bage a reti, marayu dasnan ing pamipakalat king mayap a balita. Talakad tamu pu ngeni at manalangin tamu king sinubling mebie Kristo, ban miragdagan ing kasalpantayanan ta kaya, at ban mipagkaluban tang sikanan a lub patutu kaya. Ngatang manalangin, Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing sablang Kristiano, gamitan de sana ing sakramento ning pamagkumpisal, ban keta makapakipagkasundu la king Dios at karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da ka mikalat king mayap a balita. Para karing sablang obispo at pari, kambe ning makaapostol a kayapan lub, parati la sanang makasadyang sumuyu karing manintun pamikasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mu kung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing anggang atyu king pamangailangan, atuklasan de sa i Kristo king espiritu ning lugud pamikakapatad karing magmalasakit karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para kekatang ngang makatipun keti, atuklasan ta sana ing tula ning pamipatutu kang Kristo kapamilatan ning pamanyapat mayap karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, lipat ning kekeng kaynan, ipagkalub mu ing apayaslag mi ya ing lugud mu king yatu, kapamilatan ning pamakiwangis mi keka. Mananu na sanang ing kabilugan ming pamisip, miyarap ya king pamaglugud keka at karing aliwa, antimo nung makananu mu keng liguran. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kamatayan ning kekang Anak, nilupig mu ing kamatayan a pepasari ning kasalanan. King upaya niting sakramentu, papanatilian mu keng mapamintu king kaburian mu angga king kamatayan. Lakwan mi ya sana iting yatu king mipnung tiwala at kapayapan, at miras na ke man sanang makirake king kalam ning kayang pamanyubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mipnung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang atyu ngeni king arap ning kekang altar. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mipnung lugud at kapanaligan, manalangin ta king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta ngeni, mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Bukas pu, mika-concert tamu, itang alas 6 ning bengi, agkatan da ko pu ding kekayung kakaluguran, ne pu. Ing bilang kapagsadya ketang concert, ing misa tamu pu bukas alas 4 ne ning gatpanapun. Kaybat itang alas 2 naman ning gatpanapun, magsalita ya pu i Attorney Bong Roque tungkul keng marriage and divorce, ne pu. Keni pung BUB. Agkatan yu la naman deng kakaluguran yu, kamag-anak, katubale, para tumagun ketang seminar a ita, ne pu. Bang kanita, lalu na ngening mapali yang pisasabian ning divorce, mika kamalinawan tamu nung nanu ya iti, at obat tutul ya ing Santa Iglesia kaniti. Bang kanita pu balu tang pakibatan, ne pu, ding miyaliwang makalitung kutang tungkul kaniti. So, sana pu, ikalat ye ining balitang iti, bang kanita lalu lang dakal a balu tungkul king kekatang kasalpantayanan. Ne pu? Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming malugud, king pamananggap mi kaniting banal a misteryu, a mangakung alang kapupusan a bie, manalangin kami para king malugud mung saup king oras ning kamatayan mi. Ipagkalub mu ing tagumpe arapan ding kekeng kasalang, at idala mu ke sana king alang anggang kapayapan king ligaya ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Sablang lelangan ning Dios tamu tari, uli sakyu ti dalit na memi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Mayap a bengi pu.